Om Swastiastu. Inggih alit-alit sareng sami, para pamiarsa ring S Channel. Kacunduk mawali sareng titiang Gedé Edi Subawa ring peplajahan basa Bali rahina mangkin, indik anggah-ungguh basa Bali ri sajeroning Darma Suaka. Sadurung lantur, sampunang lali like, share, lan subscribe channel puniki, mangda basa Baliné sayan kukuh, ajeg, lan lestari. Inggih, prasida lanturang titiang. Nah, sané pertama, tetujon peplajahan rahina mangkin, sané pertama, para sisia uning teges Darma Suaka. Artinya, para siswa supaya tahu arti dari Darma Suaka nika. Kaping kalih, para sisia uning tetujon madarma suaka. Para siswa tahu tentang tujuan madarma suaka itu apa utawi napi. Para sisia uning basa sané kaanggén madarma suaka. Artinya, para siswa tahu tentang apa saja bahasa yang digunakan ketika madarma suaka. Nomor pat, para sisia uning paletan madarma suaka. Artinya, para siswa itu tahu tentang pelaksanaan Darma Suaka itu dimulai dari apa saja dan sampai apa saja. Kaping lima, para sisia prasida mabebaosan ring acara Darma Suaka. Nah, niki prakteknya ya. Harapan titiang para siswa supaya bisa berbicara di acara Darma Suaka itu sendiri. Mungkin lanturang titiang. Napi punika Darma Suaka? Nah, apa itu Darma Suaka, nggih? Sané pertama, Darma Suaka kaambil saking basa Sanskerta, inggih punika Darma lan Suaka. Nah, jadi Darma Suaka ini diambil dari bahasa Sanskerta, yaitu tentang Darma dan Suaka, nggih. Nah, Darma maartos kabecikan utawi sopan santun. Jadi, Darma itu artinya kebecikan itu kebenaran dan sopan santun. Suaka nika maartos bebaosan sané becik utawi patut. Berarti tentang pembicaraan yang baik dan benar. Nah, nika artos dari Darma dan Suaka. Nah, prasida kacutetang utawi disimpulkan, Darma Suaka inggih punika bebaosan utawi pabligbagan sané matetujon ngrereh kapatutan. Nah, artinya suatu pembicaraan atau diskusi yang bertujuan untuk mencari suatu kebenaran. Nah, nika artos Darma Suaka utawi artinya. Nah, mangkin prasida kacutetang utawi bisa disimpulkan, Darma Suaka inggih punika tradisi pawiwahan krama Hindu Bali. Tradisi puniki taler prasida kasengguh maminang utawi ring basa Bali kabaos mamadik. Nah, artinya Darma Suaka adalah tradisi pernikahan masyarakat Hindu Bali. Nah, tradisi ini juga bisa disebut dengan meminang atau dalam istilah bahasa Bali disebut mamadik. Nglantur, Darma Suaka puniki upacara adat sané kamargiang olih patemon kalih keluarga, yaitu laki dan perempuan, sané maosang indik pawiwahan. Artinya, Darma Suaka ini adalah suatu upacara adat yang dilaksanakan karena ada pertemuan dua keluarga, yaitu keluarga laki dan keluarga perempuan, yang membicarakan tentang suatu pernikahan. Nglantur, Darma Suaka utawi mamadik utawi nyuaka utawi istilah di masyarakat ngidih anak luh, inggihan acara ngidih utawi maminang sadurung upacara pawiwahan kalaksanayang. Nah, Darma Suaka ini atau mamadik atau nyuaka adalah acara meminang sebelum upacara pewiwahan dilaksanakan, ya. Jadi, yang pertama itu meminang dulu dari pihak laki-laki, meminang calon mempelai istri ke keluarga perempuan sebelum dilaksanakannya proses pernikahan. Nah, nika darma suaka nggih, alit-alit. Nang matur. Tetujon madarma suaka. Nah, darma suaka niki taler wénten tetujon utawi ada tujuannya. Sané pertama, nugesang tetujon pawiwahan, artinya memperjelas tentang tujuan pernikahan nika apa saja, nggih. Jadi biar tidak ada miskomunikasi, jadi harus diperjelas. Sané kaping kalih, meminimalisir kesalahpahaman. Nah, artinya supaya tidak ada kesalahpahaman sebelum pernikahan itu dilaksanakan. Jadi, perlunya darma suaka di awal-awal pernikahan. Kaping tiga, ngwangun komunikasi sané becik pandaraning sang alaki rabi. Artinya membangun suatu komunikasi yang baik di antara sang mempelai, yaitu laki-laki dan perempuan. Kaping pat, ngicénin pangresep indik hak lan swadarma alaki rabi. Artinya memberikan suatu pemahaman atau pengertian tentang hak dan kewajiban jika sudah menjadi seorang suami istri, ya, supaya tidak ada juga permasalahan ke belakangan atau permasalahan di belakang jika tidak diberikan pemahaman awal tentang hak dan kewajiban sang mempelai atau suami istri. Kaping lima, ngicénin piuning indik tips ngwangun keluarga sané harmonis. Ya, jadi memberikan suatu informasi tentang bagaimana sih cara membangun keluarga yang harmonis dalam rumah tangga. Nah, nika tujuan dari Darma Suaka itu sendiri. Nah, mangkin lantur, basa sané kaanggén. Nah, sajeroning basa sané kaanggén rikala ngamargiang acara mamadik utawi Darma Suaka, inggih punika basa Bali alus lan basa andap. Nah, jadi bahasa yang digunakan dalam melaksanakan acara meminang atau Darma Suaka itu umumnya adalah menggunakan bahasa Bali alus dan bahasa Bali andap. Tapi kadang juga sekarang zaman modern, jadi sang mempelai atau calon pengantin itu tidak mengerti dengan bahasa Bali alus. Nah, kadang juga bahasa andap dia tidak begitu paham karena sudah terbiasa menggunakan bahasa Indonesia dalam keluarganya atau dalam pergaulannya. Jadi bisa juga ditambahkan dengan bahasa Indonesia ketika memberikan suatu wejangan atau nasihat. Nah, tetujon nganggén basa Bali alus inggih punika saling ngormatin pantaraning keluarga. Nah, jadi tujuan menggunakan basa Bali alus rikala madarma suaka itu adalah saling menghormati di antara keluarga. Keluarga siapa? Keluarga lelaki dan keluarga perempuan. Nah, indik basa Bali utawi anggah-ungguh basa Bali, mangda prasida madarma suaka sané becik. Nah, para pamiarsa utawi alit-alit prasida katonton utawi kapiarsayang ring materi titiangé ring S Channel, inggih punika niki, anggah-ungguh basa Bali. Nah, irika prasida katonton utawi kapiarsayang, nggih. Nah, nglantur, paletan Darma Suaka utawi bagaimana pelaksanaan Darma Suaka itu sendiri. Nah, Darma Suaka lumrahnyané kalaksanayang ping kalih paletan. Artinya, Darma Suaka pada umumnya dilaksanakan dua undagan atau dua tahap, yaitu niki. Sané pertama, kakawitin antuk patemon kalih keluarga utama saking purusa lan perdama. Artinya, diawali dengan pertemuan dua keluarga, yaitu keluarga laki dan keluarga perempuan. Nah, keluarganya siapa saja? Orang tua, kemudian sang mempelai. Nggih, itu adalah keluarga utama dulu. Nggih, mangkin nglantur. Yéning kalih keluarga sampun cumpu utawi sepakat nglaksanayang pawiwahan, selanturnyané wau patemon keluarga ageng. Nah, artinya jika dua keluarga sudah saling menyepakati melaksanakan suatu acara pernikahan, selanjutnya baru dilanjutkan dengan pertemuan keluarga besar yang meliputi orang tua, sang mempelai, kakek nenek, paman, saudara yang lainnya. Nah, nika paletan darma suaka. Nah, niki mangda alit-alit utawi para pamiarsa sayan ngresep utawi mengerti tentang bagaimana proses darma suaka utawi bagaimana proses mamadik atau meminang atau utawi istilah ring masyarakat Bali itu ngidih nak luh, bisa ditonton di S Channel nggih, yaitu Darmaning Pepadikan. Niki adalah hasil dari praktek langsung siswa SMA 1 Singaraja. Nah, dados ketonton ring S Channel. Nah, niki taler nggih, dados ketonton ring YouTube. Inggih, alit-alit sareng sami. Yening wenten sane durung ngerti utawi durung ngresep utawi belum paham, nika wenten sane ketakenang, yening wenten dados ring kolom komentar nggih. Inggih, para pamiarsa lan alit-alit sareng sami, wantah asapunika peplajahan ring rahina mangkin indik darma suaka. Yening wenten iwang utawi jika ada kesalahan, titiang nunas ampura. Kenten taler, yening wenten sane kirang, jika ada yang kurang, taler titiang nunas ampura, duaning titiang kantun mlajah utawi masih belajar nggih. Inggih, wantah sapunika pepelajahan ring rahina mangkin, sampunang lali like, share, lan subscribe channel S Channel, mangda basa Baline sayan kukuh, ajeg, lan lestari. Maka pamuput, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.